Assalamu alaikum. Añár laifor mazé añí lidar no boniyum. Añár zudi súñço báiyain táke, hítararé yó mana goríyum. Añáttu zudi cámmettú zudi fuain ódde tákile fuaindóre yó mana goríyum. Zibonor mazé lidar no óibolla. Koumor faidalla lidar no óibolla. Kiyólla zano né? Mastor Mohibullah sáb, beggúnor dilor mazé asé, onor dilor mazé asé óitoba. Siríf besara mori giyé dé kiyólla zano né? Koumolla áñitte dé hétalla. Koumor faida goijjé dé hétalla. Hone maijjé yían tó no zani, kintu maijjé dé nizor komiunitir maincé. Hé besara zudi lidari no goittó, tuáñr dhikká gorí sóori goríyaré hái faittó. Hé besarattu honó dorhar accíl né? Híba yó tó tuáñr dóil añár dóil manúic. Kintu ónli nizor koumolla bóli áñitte dé aziya híba mara giyé dé. Hétolla bóli aññí yó zibonot lidar no boniyum, ar añár súñço báiyaindóre yó, súñço báiboinaindóre yó lidar bonito no diyum. Óitoba cámmettú añár fuain óile yó aññí lidar bonito no diyum. Faida goron mani añárar komiunitir mazé moron. Tó faida no gorí tákon nan sef dekí.